Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin nautog, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, uli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, Dulot kan Mendoza family, Joy Briones, first birthday blessing of Johan Denmar, dulot ni Marites Botilo Bonos. Pasasalamat man, dulot ni Martin Anaya and Olivia Marie Caime. To Saint Anthony, dulot ni Tess D. and family. For the gift of life, dulot ni Heart Arabaca. Special na kagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For successful spinal surgery of Arnel Andal, dulot ni Maria Corazon Andal. Special na kagadan, dulot ni Evelyn, Jefferson Ryan Lee. For safe travel, dulot ni Joseph and Connie Minya and family.
for successful medical tests and treatment of Marifina Bernabe, dulot ni Attorney Jesus Roberto J. Bernabe and family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, dulot kan Mendoza family. Jose Rodolfo, dulot ni Maria Rochelle Masinas and family. Tirso, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla and family. Rosemary, dulot ni Mary Ann and Mark Francis. Romeo, dulot ni Rose Bolima Nabor. Julio, dulot kan Dagta family. Ildefonso, Aurora, dulot ni June and Lani Rico.
Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita asin awito ng awit sa pagpuon. Adya mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwan, ilapod maging banal, inipon magisaro, sa Diyos na sa tungkatubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa Ebanghelyo ngunyo na aldaw, pinapagirumduman kita ni Jesus na maggibo kan kabutan kan Dios. Ang tunay na aki kan Dios, nagsusunod sa kabutan. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamidi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, pasunodaan sa mong mga gawi sa imong karahayan. Tanganing sangaran kan namumutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marhay. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyogon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang libro ni Samuel. Hali sarong ni Obed-Edom, an kabanin Diyos dinara ni David sa Jerusalem, sa taon ni dakulang kaugmahan. Kan pinagdadara an kabanin Diyos, sa lambang anom na lakad kan mga nagdadara, si David minabuno nin sarong baka asin sarong karnerong mataba. Si David nakagubing nin ephod na lino. Nagsasayaw nin udok sa buot sa atubang nin kagurangnan. Siring kayan dinara ni David asinin bilog na Israel ang kabanin kagurangnan sa dakulang kaugmahan asin sa tanog nin mga trumpeta. Ilinaog ang kabanin Diyos asin ibinugtak sa iyang bugtakan duman sa laog kan tolda na ipinagibo ni David. Asin si David nagdulutin mga tinutong na atang sa atubang nin kagurangan asin sa mga dulot para sa katuninongan. Pakatapos pagdulot kan mga holokausto asin mga atang, binindisyonan ni David ang banwaan sa ngaran nin kagurangnan nin mga hukbo. Dangan itinaltag sa bilog na banwaan, sa bilog na kateripunan nin Israel, lalaki asin babae, lambang sarong tortang tinapay, sarong pidasong inasal na laman, asin mga pasas. Danganan gabos nagpuli, lambang saro sa sadiri niyang harong. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Isay an hade nin kamurawayan, ang Diyos na kagurangnan. Si Isay an hade nin kamurawayan, ang Diyos na kagurangnan. Mga pintuan, itaasan ang sa indong mga payo. Pagbangon ka mo, mga pintuan na daing katapusan. Palaugan nindo ang hade nin kamurawayan. Si Isay an hade nin kamurawayan, ang Diyos na kagurangnan. Si Isay an hade nin kamurawayan, ang kagurangnan, ang makusog asin makakamhan, ang kagurangnan na maisog sa pakilaban. Si Isay an hade nin kamurawayan, ang Diyos na kagurangnan.
Si Isay an hade nin kamurawayan. Siya iyo ang Diyos nin mga hukbo. Siya an hade nin kamurawayan. Si Isay anahade nin kamurawayan, ang Diyos nakagurangnan. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. An ina, asin mga tugang ni Jesus, nag-abot. Nagtitindog sa luwas kan harong, asin pinatabian si Jesus. Si Jesus, napapalibutan nin mga tawong nakatukaw, kan an sinugo, nag-abot, asin nagsabi sa iya, yaon an sa imong ina, asin an sa imong mga tugang sa luwas, asin pinapatabian kaninda. Si Jesus nagsimbag, sisay an sa kuyang ina, asin an sa kuyang tugang. Nangalagkalag siya sa mga tao na nakatukaw sa palibot niya, dangan nagsabi, uya, an sa kuyang ina, asin mga tugang. An minaotob kan kabutan kan Dios, iyo iyan an sa kuyang tugang, asin sa kuyang ina. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Paano ko maaaraman kung kiisay ang sa kuyang loyalty? How do I know where my loyalty lies or where I place my loyalty? Am I loyal to God? Loyal to the country? Loyal to my loved ones? Am I loyal to certain leaders or politicians? Or loyal to certain causes? Kiisay ako loyal? Of course, we can be loyal to many people and many causes all at the same time. That is possible. But it is also easy to know where our ultimate loyalty lies. Paano maaraman? Mahihiling sa kun arin ang pigpuprotehiran mo. Whatever it is you protect, there is your loyalty. Kisay ka inot na nagsisimbag, inot na nagre-reply, dawa matangang banggi, basta ini ang nakiulay, kayang pagbigyan. And what am I willing to rearrange pag masakit na ang mga bagay? Kung ano pong simbag sa mga hapot na ini, yaon duman ang loyalty. Kaya ang loyalty, nahihiling po, bako sana sa kung anong tinataram, na loyal ako sa arog ka ini o sa tawong ini, kundi sa actual choices, sa pagpili ta, nahihiling kung sain ang loyalty. Digdi sa Ebanghelyo tapungon yan, sarong aldaw si Jesus sinabihan, mantang nagtutukdo siya, na ang sa iyang ina asin mga tugang yaon sa luwas, naghahalat sa iya. Buot siya ninda na mahiling. Pero busy po si Jesus. Yaon siya sa laog, nagtutukdo sa mga tao. Of course, may gabat ining request ni Santa Maria asin kan mga relatives niya dahil siyempre, ang loyalty ta sa pamilya, pirming yaon. It's a natural expectation, a natural priority and access. Kapamilya ko non-negotiable, iinuton, loyal sa pamilya. Pero ano pong simbag kan kagurangnan, mantang pinapatabian siya,
Sabi digdi, hiniling niya ang mga tawong nakapalibot sa iya, so mga tinutukdoan niya. Asin sabi niya, sisay an kapamilya ko, ini an kapamilya ko, sinda na mga nakaturukaw digdi. Dahil sisay man na naggigibo kan kabutan kan Dios, whoever does the will of God, iyo ang tugang ko, asinan sa kuyang ina, iyo ang kapamilya ko. Sa pagsimbag pong ini ni Jesus, igwas siyang tinutukdo sa satuya. Jesus is teaching us how loyalty is ordered in the kingdom of God. Sa kahadian kan Diyos, anyaon po sa sentro, iyo an sa iyang kabutan. God's will is at the center. And this will informs and shapes everything that surrounds it. Iyo po ini ang nagdidikta kung paano ta aatamanon ang ibang tao o paano ta iinoton ang ibang responsibilidad. Sinasabi po ni Jesus na ang mga nakapalibot sa iya, mga tunay niyang kapamilya, dahil ang mga tawong ini nagdadangog sa kabutan kan Diyos. What is the message for us? What can we bring with us from today's gospel, from today's word? Para po ini sa satuya, kita na kadakulan man lain-lain na loyalties. We're loyal to our responsibilities, loyal to our jobs, loyal to our personal commitments. Asin sa gabustang makakaya, gusto tang matawan ang kada saro digdi kan sa tung atensyon asin enerhiya. No problem with that. Pero ang tinutukdo kan kagurangnan, inuton kung ano ang kabutan kan Diyos. At the center and the priority and the ultimate loyalty should be to God's will. Nata, dahil iyo po ini ang madikta, kung arin sa mga iba pang loyalty, ang masunod asin iinuton. If I am loyal to God's will, then my choices become clearer. Sa masunod na mapili ako, bako nang masakit kung ang pipilion ko, ini o ani. Pasil ng maaraman. Arin sa duwang ini, ang naka-align sa kabutan kan Diyos. If I am loyal to God's will, then I know where to give my time to. Dakula kong pagpipilian na tatawanin oras, pwede kong inuton ini, magtrabaho, pwede kong inuton ang pagpahingalo, tama man yan, as in iba pang tasks. But, kung iinuton ko ang kabutan kan Diyos, I will know how to prioritize all of these things. In other words, if I am loyal to God's will, then all my other loyalties are ordered. Nahuhusay ang buhay ko, ta ininot ko ang mahal na Diyos. Now, is Jesus invalidating family? Is Jesus disrespecting His mother, the Blessed Virgin Mary? Sa katunayan, daipo. Dahil si Santa Maria, iniinot ang kabutan kan Diyos. Si Santa Maria, gabus na ginigibo niya, gabus na tinataram, hali pirmi sa kabutan kan mahal na Diyos. And so by saying this, Jesus was in fact lifting up His own mother dahil ang sa iyang ina, nagdadangog kan kabutan kan Diyos, ginigibo ang kabutan kan Diyos. Mary prioritizes God in her life. Ini po ang pamigdita ngunya na aga, that we may learn to prioritize God's will, to put God at center in everything that we do. Mainot siya, asinan gabos, masunod na sana. Itinutulot niya mo
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying akuaan sa mong mga atang, na sa pagpabanal ka ini, itugot mong maging nakakaligtas para sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo. Asinan pinadusahan nin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya ang angheles naguumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang dominasyones, nagtatakig ang potestades, ang birtudes kan kalangitan na sinan banal na serafines, buronyog asin maugmang nagsisilibrar. Awot pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi, banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, uripon kan tataramon. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man,
huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita na mangyari ang kabutan kan Dios. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itaom mo sa muyak ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, bilang magturugang sa pamilya kan Dios, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa mo na kaming nag-ako kan sa imong grasya sa banal na komunyon na nagtataong bagong buhay sa imong atang, danay kaming magmuraway. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi ni San Antonio asin San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa gabus na bagay, inuton an mahal na Diyos. Salamat sa Diyos.